Hai, selamat jumpa kembali dengan saya Ahmad Diri di channel Kesehatan Zona Herbal. Oke, kali ini saya akan berbagi informasi tentang produk kesehatan, yaitu produk Jelly Gamal Luxor. Manfaat produk Jelly Gamal Luxor dan Spirulina Pacifica. Untuk Jelly Gamal Luxor dan Spirulina Pacifica sangat baik untuk membantu proses penyembuhan berbagai keluhan penyakit. Berikut testimoni dari pasien kami setelah mengkonsumsi produk herbal Jelly Gamal Luxor dan Spirulina Pacifica secara rutin sesuai anjuran, bisa berangsur pulih dan bisa sembuh. Berikut testimoni video dari kesaksian pasien kami. Nama saya Rina Sinaga. Usia saya untuk saat ini 45 tahun 1 bulan. Pada tanggal 6 Desember tahun 2007, saya kena penyakit. Menurut dokter, ada cairan di paru-paru. Dan setelah 10 hari saya berobat jalan, lalu divonis untuk disedot. Setelah disedot, setelah selesai, saya disarankan pulang. Setelah pulang dari rumah sakit, satu malam saya di rumah perasaan tidak enak, seolah-olah badan saya terbakar semua. Jadi dalam 1 bulan saya bolak-balik keluar masuk rumah sakit. Jadi tepatnya bulan akhir Desember saya dibawa orang tua saya ke Perapat. Di sana saya dibawa berobat entah kemana-mana, saya tidak tahu lagi apa yang bakal terjadi. Karena pada saat tanggal 29 Desember, semua saudara-saudara saya sudah menangisi saya. Jadi sekitar 2,5 tahun Pak Bu saya berobat ke sana kemari, tidak membawa hasil yang begitu memuaskan. 3 bulan sembuh, 3 bulan balik lagi, bolak-balik selama 2,5 tahun. Pada bulan Juni tahun 2010, penyakit saya kambuh kembali. Saya diperiksa oleh Pak Arman. Pada saat itu saya disarankan untuk makan Spirulina Jelly Gamal Color. Spirulina saya makan 2 kali 10 tablet. Sedangkan Jelly Gamal 3 kali 3 sendok makan. Polon 2 kali 3 kali dalam 2 tablet. Jadi mungkin pada saat saya datang ke Luxor, Pak Arman, Pak Mul, Pak Jiman juga takut melihat saya karena wajah saya sangat jelek pada saat itu. Jadi satu minggu saya mengkonsumsi produk Luxor, memang saya mengalami perubahan yang sangat-sangat baik. Nah, itulah kesaksian dari pasien kami setelah konsumsi produk herbal Jelly Gamal Luxor dan Spirulina Pacifica secara rutin sesuai anjuran. Dengan kuasa Tuhan, keluhan penyakit bisa berangsur sembuh. Untuk Anda yang saat ini menderita keluhan penyakit, segera konsumsi produk herbal Jelly Gamal Luxor dan Spirulina Pacifica. Semoga informasi ini bisa menjadi jalan kesembuhan untuk Anda. Oke, terima kasih. Untuk informasi pemesanan dan konsultasi produk, silakan hubungi layanan kontak bawah ini. Oke, terima kasih. Salam sehat.